SMK Negeri 5 nang berada di Jalan Setoyo S, Banjarmasin Barat, merupakan salah satu sekolah kejuruan di Kalimantan Selatan nang memiliki peminat sangat tinggi, karena dari tahun ke tahun terus mengalami peningkatan jumlah penerimaan siswa baru. SMK Negeri 5 nang berada di Jalan Setoyo S, Banjarmasin Barat, merupakan salah satu sekolah kejuruan di Kalimantan Selatan nang memiliki peminat sangat tinggi, karena dari tahun ke tahun terus mengalami peningkatan jumlah penerimaan siswa baru. Hal ini tentu menjadi dilema bagi SMK Negeri 5 Banjarmasin, dikarenakan setiap pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer hanya bisa melaksanakan tiga sesi, sehingga sangat memakan waktu. Bahkan siswa nang memiliki jadwal sesi terakhir, konsentrasinya bisa buyar atau terganggu lantaran efek uyuhan. Demikian dipadahkan Wakasek Kehumasan SMK Negeri 5 Banjarmasin, Kasianto, wayah ditakoni Prima TV baisukan Rabu 27 Maret 2019. Menurut Kasianto, di tahun ini nang mengikuti UNBK ada sekitar 586 orang, dengan jumlah laptop sebanyak 190 unit, sehingga keinginan sekolah untuk melaksanakan UNBK menjadi dua sesi masih terkendala karena kurangnya sarana pendukung pelaksanaan UNBK tersebut. Pihak sekolah pun mengharapkan sebagai sekolah kejuruan nang sudah melaksanakan ujian nasional berbasis komputer hingga tahun keempat ini, ujar Kasianto, di tahun mendatang bisa melaksanakan menjadi dua sesi agar lebih memudahkan siswa dalam proses ujian. Sekolah pun masih memerlukan sekitar 50 sampai 70 unit laptop lagi untuk bisa menunjang pelaksanaan UNBK menjadi dua sesi. Kira-kira berapa ini nggak, Pak, membutuhkan lagi dari 190 berapa tadi? Berapa unit lagi lah untuk bisa dua sesi mungkin, Pak? Ya, logikanya kalau 700 dibagi, ya, 7 bagi 4 ya, bagi 3 itu ketemu angka 250-an, ya, 250-an. Kalau kita menambah dari 190 menjadi 250, kurang lebih kita 70 ya, kita masih kurang. Kan SMK 5 semakin diminati oleh masyarakat, Pak. Nah, mungkin di tahun mendatang akan lebih dibatasi nggak untuk penerimaan siswa baru atau apa? Oh, pasti. Insya Allah sudah diputuskan oleh kepala sekolah dan memang harus kita batasi.